Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abangke ladak ke Disobai, Lunse Timung arong amekar, kesar men samite? Gautam Hanse. Akehai Gautam Hanse alanglitum aserjang lo. Lapen ke alangli apei amen ke? Binang Lengpi. Sangpi Binang Lengpi alanglitum aserjang lo, alangli ke sorloso inutvet dak, alanglitum ke korte banghini bangkethom kadokave pen. Lapen pini alanglitum hemtun an kevang athepi abangke alangli non hejong di, labangso Miss, Mister and Teens and Kids International, labangso along alangli sitame, Karbi Anglong apharman nongme kevan lapen, ladak chot kailo alangli kaprek kaprek along sitame, jasemet fashion show along, la raji kechepaklang labangso a-platform along ili Karbi so-arlo atum sitame, nongme kevan abangpi lo alangli sitame. Pen non hejong alangli higher secondary along sitame alangli ke letter kelongdun abangpi lo. Pi non hejong lang a-result ta kelong. Lasi aphrangsi itum Karbi Anglong Live pen alangliphan congratulation pajirlo. Lapen ke non alangli pen le ilitum, chingki chethan labangso ajai mek pangcheng ponlo nang, nangli ahin pen le, nangli rong binong, nangli mahang athek adim, lapen schooling konat pensi nangli charli ma, college konatsi kedun ma, pen sarpi sarbura amen, pen nangtum sibling korte bang ko-an ma, di nangli rong amen, nang chethan nang. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame, neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, neli men ke Sami Sonali Hansepi, lapen neli rong ke Disobai Lunse Timung arong, Singhason, lapen neli po amen Gautam Hanse, lapen neli pei amen Binang Lengpi, lapen neli ik akleng amen lake Sermon Hanse, lapen neli ik akibi amen lake Sarchingri Hanse, lapen nelitum bang kethom, lapen neli ke arloso ne inutvet, ne chiklepo bang banghini. School na pensi pacheng? Neli kacharlidun lake LKG pen ke dak Everlasting alongsi kacharli. Everlasting along charlilo, neli matric dak pensi chepapass lo. Lapen matric pass det pen non higher secondary, labang ke Karkok Higher Secondary alongsi neli kacharlidunlo. Lapen haladak charli pen non pini lo, neli kapai keme, neli, SSLC, a-result mane, high secondary a-result abang pass dun chitlo, lapen neli second division si chepa-un dunlo, lapen letter abang ta isi van dun, lake geography a-subject. Chorolo mane sir atum aphanta choropiklo, mane nephan, netum aphan nangkethan chepaduk pen, ajat pen, pini ne geography a-subject abang ke letter abang ke vanpi dun unlo. Oh. Sonali alam, lapen alanglitum ahemtun isi alam neli Karbi Anglong Live, kelang arat atum aphan pachini pon ingtung. Alanglitum ke sarpi sarbura sitame, alang konger atum, osomar atum bi krai ahut pen sitame alanglitum sarpi sarbura atum ke dungkek inglong arit mate inglong di han parvo, lapuson, ridampo, dungkek haihu ridampo, hanthu mehek ridampo, lasonsi hithi burwa chojor cholang ahin, bepar behai ahin pen loksi osomar atum aphan lo pacharli lapen alanglitum non abang ke, Assam type mane full wall hedi ahem sitame alanglitum chikim ponlo, choro vek nangji lapen gari motor sitame alanglitum chenamlo. Lake, Sonali aphan ta choro pon ingtung athema Sonali ke therak re phere re alangli ke dak Sunday market along sitame, alangli ke, juice, akulat chobidun jasemet limu sorbot di, pini sitame nelitum kevang Karbi Anglong Live pen alangliphan interview nang-enji pu ahut sa neli birta enlo, alangli ke hadak, mei meeting alongsi kedodun ta ho pu pi aphan lo pu arjulo, alangli ke hadaksi sorbot chojordun ta ho. Ilitum bepar behai ahin pu kelangsi sikai isi hini pangrum mir nangnak, atame labang ke iliphan ejakong nangpipik. Bang akhei atum konat aso monat aso dak Karbi Anglong nangdotur, bang hem ri cheparjap ha Bihar ta alongle phelang chenam, dak ta alongle phelang chenam, dak ta building cheparjam, lake nahok apoisa ta kalilo, bepar beha apoisa lo. Lasi ilitum choro ponvek nangji, Sonali apei apo atum aphan ta, lapen alanglitum kadokave atum, alangtum ke hem isi ta bepar beha ahinsi paphranglo. Sonali, tangte la, nangli education a-journey abang ke kopilo non aphrang kevangji kecharli kangtung, kopilo professional course, kopine technical ahin, kopine ason kematha dolo ma? Neli he. La non abang ke mane nursing nata charlidunji pusi nening hang he. Acha. Oh, nursing ahin abang non charlidunpo. Oh. Lalo. Oh, konat lo admission endunji ke lake? Chini lang la-an abang ke. Sitame lapu anatsi charlidunpo hedi? Oh, ante hem asor pen pilo nangliphan a-pressure abang ke? Pressure abang ke jat ta avelo he, nang support dun-olo jat ason sitame hem atum hedi nepo pen nepei ajat asai le klem sitame he. Nang support dunpiklo, kelun ahin, kekan ahin sitame hedi. Neli kelun ta lunlun ahut pen, lapen kan sitame kandundun, cheparjan dun sitame cheparjan dundun ahut pen. Alangli ahok multi talented. Non amat ke album dolo ma lun kelun, lun recording dolo ma lun? Oh, lun recording dolo, tenta ni dolo. Oh, tangte ilitum kechengsi alangli pen lun le arjupon nangkung si. Nangli recording damcheng konat studio lo? Asi studio Diphu. Diphu. Oh, laso Clear Hon Tisso alangli TK News, TK YouTube channel hedi. Alangsi mane alangsi nelitum aphan nang nephan he nang cover ipilo, alangsi studio along an nangponlo, lapen lun nangpalunlo. Hadak pensi ne kelun chenglo Asi studio. Ante labangso lyrics komatlo ketok? Lyrics la kelun cheng alun lake Roma Rongpipi. Oh. Lapen Sabina. Oh, alanglitumsi ketok le. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parjupon ik tha. Oh, koloso alun abang. Nangli kelundun cheng. Studio along. Nanghenlo kanghon, nanghenlo kanghon, nanghenlo kanghon, ne kai achethe. Alun chuting ne laplo halai abang hedi. Oh. Non ne mane YouTube along ta laso alun mai avedetlo mane upload lo. Hala Tisso kaike atum upload lo. Ema non a-channel hack det ne koson ne avedetlo. Te non kejutsi konat studio along lo? Non ne dak Probin alongsi dambom lapen daksi dam Probin along kedam alun labang. Kopi abang lo ante nangli mane kachethangnei nangli lun abang ke? Neli lun kachethangnei he labang ke non malom ne sengvi. Oh, Jinong Teron pensi kelun. Oh, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parju ik na. Oh. Non malom ne sengvi, pitong mane nangli avete, dosi thekthe, dover do kanghon, ne kai along chethe dotik ke, chekak ke kanghon. Oh, lun do tha. Riro ta ephan echedondunbom, ranam ta ephan echedondunbom. Chok, chok, thank you, thank you. Oh, sing song di. Oh, oh. Tuwi pen tension rejar han koson ma ba. Emalo. Ahok lo alangli tuwi ta anparde Facebook along kechiru si ke post bo pu. Hem isi atum ta tension lo. Result non het lang keklang, result klangphit ke nelitum ta Karbi Anglong Live pen alangli hem nanghumri phit lo. Lasi tuwi ta jopang thang ami yang thekthe fail det te koson lo therak meme po, pu alam le. Sami ta pass ta pass dunchi lo lapen kethek atum ke nahok ta en van do pu ahok ahok alangli kabor-i ajoine si labangso higher secondary result ta mesen lo, letter sitame van lo. Lapen lun kelun ahin sitame alangli ase ta jumi o. Lapen lun sitame penang an bonda ponlo. Nangli kopi alam arjan longlo shooting dun ke? Neli he aphrang kecheng ahut ke Manimka Kropi alangli pensi nelitum mane shooting rapet tiktik arloso det alun he. Barla apor lahai lo, vangpet non lahai alun hedi. Alangli Manimka si chilunlo. Lapen neli abang ke mane kandunpo, lason he kekan ta neli ning hang-o mati. Kandunpo. Lapen neli cheparjan dun hala Ejangpi Lavar he. Hala dak ta dundun asap o. Oh, Ejangpi. Oh, mane. Ejangpi Lavar along dodun ma? Oh, dodun. Fashion show kedam atai pulo, nanghanglo. Oh, asap sok langdun, Mirmili atum pen lo. Choro lo arni keme atum aphan sitame, neliphan hedi apor nangpipon apot. Oh, la-an Ejangpi Lovers ke views ta dopiklo lapen anuttin adon tin ta karjuje pu abang avelo dei. Si laso alunjir along nangli sitame cheparjandun long isi kopai lo. Oh, kopai lo, neli ning arong pik anlo. Laso ahut neli, mane neli ta hedi nephu keso laso ahut. Neli phu keso sitame di nephu keso sitame dun detlo. Nanghang detlo mati. Nephan Miss Anushka si nangthanlo he. Oh, nang lason son apor doji ma fashion show ajat pu alam he. Oh, chok do pulo anke, anke alang nangthanlo anke netum pale dunlo. Hadak Britney sitame chetonglo alangli si, mane makeup. Alang, oh, makeup lo anke haladak latum si kehang pi he. Oh. Anke netum aphan nang contact lo Miss Anushka ba. Ante hobbies ke kopi pilo nangli, apart from singing, apart from studies, kopilo hobbies, hem dolo te kopi pilo klem ingtung? Ne hobbies he dovek neke. Acha, acha. Ne dream ta lason thotlo ke. Pilo? Hobbies he, kelun lo, kekan lo, hanan, oh, hanan ketun lahai ta lo, lapen lek hai sitame hedi. Oh. Lek hai sitame krong krong, lapen business ahin sitame klem dun dun, mane ning hang-oi he. Oh. Lason tame lahai methang la non neli chengthang hedi, la tame ne methang si, methang ma la? Oh, kachebonda ponlo laso lek abang ke. Oh. Lek sitame, acha, pini, mane krong krong brush pin lahai sitame hedi. Lahai krong krong po anke mane paigari hai lodun po lason lo. Oh. Ahut ahut pen. Ante kosonlo la kephir kethak ahin? Lahe, laso ahin abang ta thek kethek hen ta selet bik. Oh, do he, jarong hai thaklo, anke pini abang ekta methang chethaklo. La-an vet la. Ante, hanan ketun angbong, kopi ahan lo ketun nangli ning kangsam lapen kecho ning kangsam? Neli he, kangmoi ahan. Kangmoi ta do, kolo abang lo? Lason minsupi pen dali lason. Ke, oh, minsupi, dali, kangmoi lahai. Ante hem nangtum hem isi angbong kesedeng nai ma lo? Kesedeng nai he. Neli, ha? Neli mane dole he, neli puta sedeng o. Oh, sa ke, kesar ta? Nepei ta lo ke. Dole he, ne-ik ta lo, anta sedeng o setang chinghon o he. Oh. Phasi ajat kam de di ani thisu po, mo kam chun de la thi di. Aning arong vik po. Ne-ik akleng sitame lason lo. Oh. Ante kosonlo akleng atum pi ko kanon lo charli? Neli-ik akleng abang ke class 9 anvet kacharli abang ke. Alanglitum e Diphu si do. Oh, la abang ke nening dolo, lapen ne-ik asomar pinso so, lapen Diphu si dokok lo? Oh, oh, Diphu si dokok lo. Ar pinso so, arloso so inut do. Latum e ha Diphu si dokok lo. Hadak si longle pine chiri dun. Hadak si dokok lo. Ante akesar abang ke mo pen ilitum chethanlo, alangli bepar beha ahin di, kopilo puji, epo epei atum? Epo epei atum mane he. Mane ning arong lo, chorong tung ro neli po pen neli pei aphan sitame alangtum mane sakuri ta ave mati, sakuri ave, ajat ave, lapu business lahai. Anke han hai jordunpo lahai lo nepei atum tame, anke nepei abang han jordunpo, anke nepo abang ke son business hai klempo. Lapu le he, la anke anta neli ning kehang ason sitame di ajat ason sitame nangpachundun lap titi. Ne kedun, na ne kedunji tho, kelun damji, kekan damji sitame hedi. Angton nangripi lap lo. Ne dorde phophe ani nangripi lap lo. Ne ning kehang ko-an ma ke-ong, la-an si nangpachundun lap lo. Mane poisa, tangka, maha, sob ante di nangripipo alangtum he. Neli ning arongpik lo. Ante ilitum non abang ke penang alam chethanlo. Non abang ke journey nangli professional fashion na journey abang le chethan nang. Koson pensi nangli la ramp walk along kedun kecharli lo, komatlo nangliphan nang inspire pon ke? Neliphan he, neli mane video hai ta lang vik vik he. Aphrang, aphrang he, mane lang-olo. Ne bihek angko pen hedi fashion ahin neli ning kehang abang ke he. Bihek mane penang an. Netum dak Singhason along hedi osomar atum fashion show mane bipo ke neli pei atum si bi mati. Lason bipo osomar atum aphan seleng amang tho lahai si nangpachethan than he. Suhut pen lo ning hang ke ladet pen Miss Singhason dunlo. Haladak abang ke un-undedet lahai bihek lang mati neli ta hasot ke. Ajat ta buji damde lang hasot abang ke. Mat neli un-undedet lo hadak abang. Ladet pen dunthulo Miss Langpher, Langpher along top 10 an un-unlo, top 10 un-undet pen, anke dak ta un-undedetlo mati. Title along dundedetlo, amat ne abang, never give up pu nening chibi lo he. Good. Oh. Ning chimilo lapen laso det pen Miss Tekelangjun. Miss Tekelangjun dunlo lapen neli haladak second runners up anong-e si kelongdunlo. 2023 aningkan. Acha. Anke neli 2024 aningkan abangke haladak mane neli aphan groomers nangkehanglo. Groomer pen lapen Mister Tekelangjun hadak judge nangchohanglo nephan. Halaso ahut. Lapen ke dothulang neli ladet pen. Next, mane Guwahati ta dunlo. Pen neli title along cheng labangke dak school along. Fresher meet ahut he. Miss Fresher. Ladak si kelonglo Karkok Higher Secondary along. Sir atum sitame di nang support dun-o. Mane ne lason ahin si ne ning hang pu ma he. Sir atum tame arts asar ta, science asar atum ta nanghon dun-o he neliphan. Mane choklo klem pame non, dam pame non pu lahai le he. Anke ne halaso ahut si kehai dun chenglo. Anke ne halaso ahut ke crown hedi. Crown asap saver he. Laso crown longlok ne ning karong. Anke cup ta nangpi hadak he. Anke nepei aphan nang call lo, anke hem atum aphan. Long un chitlo, haidun chitlo pu. Mane haidun chitlo pu alam he nangchethanlo. Anke mane pen ne lo, laso ahut haidunlo mati. Ladet pensi ne Miss Tekelangjun kedun. Miss Tekelangjun dunlo, Miss Tekelangjun dundet pen Miss Indian along dunlo. Acha. Indian Divine India pu ba. Haladak dunlo, haladak brand ambassador longlo, lapen Dibrugarh sitame dunlo, hadak ta longdun he. Hala a-title longdun-olo Guwahati pen ta he. Chuning 2024 aningkan. Ne Miss India Divine alongsi dunlo. Lapen non abangke, la non winner along abangke, lake India International. Komat ma lo nangdundun ke laso hala ana khelo ajai mek along di? Neli po lo. Neli po si ingdundunlo. Ne jirpo atenglo lake. Nahok ta nangdunlo he. Nangponlo, nangdun, mane nangdunlo. Alang si ingdunlo. Ne inutvet de damlongle mati. Nahok ta damlongle inutvet de. Mane, ko ili ta dam thekthe mati Guwahati an ne, heloving, anke lasi neli po si nangdundunlo he. Choro parlo di, alangli kesar men usa mengte? Gautam Hanse. Okay, Gautam Hanse di, alangli aserjang aphan, lasopi aphan di, alangli aning kehang pen ta chethan mati di, alangli kemang ta do-o, a-dreams ta do-o, aning kehang ason dopik. Lasi asitin along sitame alangli chomat longlaplo, ane ketun kedang punon, kephir kethak punon, lun kan punon di, lam arjan along punon, non ke jo la. Anke non ta higher secondary ta anke jo letter along. Lasi alangli kabor-i, asarpi sarbura atum kosonsi kabor-i ma di kerengji aphan, so, mane kosonsi pirthe along di monit akai kosonsi kerengdun nangji ma kematha, asitin step along ta kematha pon, keparsik pon, kematha keme pon, laso keja pon ajoine si non alanglitum aserjang bangkethom ta monit nangman bomlo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli akai alamu thek pen sitame chingki chethan nang masi apor cho-en thulo. Lapen ako alangliphan ansose di, lapuson alangli aning kehang ason jasemet fashion along punon, not only la Assam along chot ta kalilo, India level along sitame angsong kangtui an paledun thekji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ran amahirjume pajirdunlo. Pilo Karbi Anglong jasemet riso ejang atum aphan pilo puji. Athema non het jong ilitum social media along thekdam longlo di ilitum akhei ke aphi ong Karbi Anglong arlo elongle phelang do, ehem erit do, erong do pusitame ilisi chekop nangju ason. Athema ilitum akhei angbong kachingri ave, bepar beha ahin pa kabor-idun ave, athema bang akhei atum si nangchodetlo. Non het jong ilitum akhei ke anke drugs ahin ta, riso ejang atum drugs kecho pen chenglok di, apor kepanahok, khei aphan kepanahok, society aphan kepanahok, lasonsi virong. Lasi ilitum hem tot lun pen sitame bepar beha jongsi ning hang pote, bepar beha jongsi otsi pulote non nangli juice bepar beha klemlo. Nangli sikai si hini sitame nangli hem chevan longlo pen hem epei pu atum aphan ta nangli sitame jakong horang chipidun longlo di. Apor phalangno chot, mobile game pathu chot di, jui chot, Mute lahai ahin pen creativity pen e-mind ephan arnam nangpilo, di eri keng nangpilo, di pilo ili klem un-edet bang ateng ilitum ta klem unji mati di. Lasi nangli sitame bor-i ponlo. Lasi nangli ahin pen jasemet ove kimi atum aphan kopilo puji? Chorolo. La mane lahai ahin sitame mane drugs ahin pen sitame non la KSA atum sitame lang-un bom nangpo. Lahai atum tame lahai kecho ke ali ave mati. Lahai kecho ke hem lason ipi po ikhi dam chot. Chonghu chonghi lason po ke pene le he. Lasi mane lahai apor panahok hepin pen mane eri do ekeng do mesen pulote labang ke mane choklem nangpo he. Kopi akam mane achot akam le klem sitame he therak redet nangpo. Therak redet nangpo, phere redet nangpo. Good. Lapen ninghang do-an sitame ninghang ason, ninghang akam sitame mane chepapleng dun nangpo. Mane kosonlo lason hedi, dolo he, menmen pen chondetdetlo. Ahoklo. Chondetdetlo, anta chonni mati di arnisi ke. Lasi hedi never give up lo, ove kimi atum aphan sitame, nanglitum jongsi fashion ahin sitame, nangli ninghang pulote klemdun tame, lapen keklem mane klemdun pame nangji. Ahoklo. Labang ke klemdun pame nangji. Methang si depend lo mati di. Methang aphan si depend lo. Lahai abang ke. Lapen business ahin sitame klem nangpo, business ahin sitame klem mane klem nangpo, ajat akam tame theng kachoyor tangho, han kachoyor tangho, lason kachoyor tangho, lahai tame di therak redet nangpo. Ajat ason tame klem nangpo. Hem dokok ke tangka kejoi kelonglelo mati. Ahoklo. Poisa longlelo, lasi mane klem nangpo, dam nangpo. La-an si anke poisa dopo, ajatpo, anke kejui damji adim ninghang sitame damlongpo. Lapen chui ason ninghang tame cholongpo. Hem aphan chohang hedet pen tame methang klem lote unpo mati, lasi lo. Bor-ipik nangji methang aphan hedi. Lapen kecharli ahin sitame lo charli nangpo. Lapen ne kacharli ahin un-epiklo pu sitame di never give up nangpo, ahut pen ke un-edet sitame dopo. Lasi mane kopima kethek ason he, ning kehang ason. La hedi chepachun un nangpo. Lapen neliphan lason hedi fashion show ahin, kelun kekan sitame lahai ahin nangcherapdun aphan hedi chorongtung lake neli ong, neli neng. Amen son son. Oh, neli neng atum abang ke Rasinja, Harlin, latum tame nang support un he, support o. Miss Karbi Anglong ta dunnon, Miss KYF ta dunnon pu lahai nangpu le. Oh, lapen neli punu achu la April hedi laso title longdun abang ke, labang ke ne punu sitame nangcherapdunlo, ne punu athik tiso. Alangliphan sitame choro parpiklo neliphan. Alangli dorde phophe tangka hedi nangrapdunlo. Lapen neli ong sitame nangrapdunver. Son he? Khorsing Terang, Diphu. Hala Mount Everest karlucheng. La neli onglo, nangchinghonvik nephan. Oh, Khorsing Terang he? Oh. Lapen dak ne ong ta nang ladak neli pei achiklepo adak vam ta nangchinghon-o. La ta nang support dun-olo. Poisa ma, lahai tangka ahin tame nangpidundunlo. Helo mati khoros hai dam-o. Lalo ta methang ninghangpo nangpudunde he. Jokta. Lalo. Lo, alangli kematha koson ma di, alangli asai keklem ta ilitum aphan ilitum thekdun long pronglo. Alangli ke non heta secondary along ta letter long lapen alangli therak re phere re pin pen hithi burwa sitame juice kula sitame bidun hai. Lapen ke sarpi sarbura aphan kaiketa ke si cherapdun support dunlo di. Lasi alangli akemang do-an di alanglitum hem isi ansose phumen phulo kachethe pading lonang ansose bari bithung pangcho lonang tangte ilitum apor alam do. Lasi puthot nangliphan labangso ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan kurvangthu pen ning aronglo pen ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipilo labangso ajai mek ington pon-ik nang. Kardom.